Bon bini na un otro edishon di Energia i News. Awe ta 30 di mart 2026. Mi nòmber ta Joe Coffie, deseando tur nos televidente di Energia i News i nos oyentenan di Radio Bos di Boneiru un bon siman i alabes un felis anochi. Ta un plaser pa mi ta ei awe i trese e notisia pa bosnan. Nos ta pasa mesora ku e titularnan di awe. Frakshonnan den Konseho Insular a manda dos karta pa Gezaghebber. 28 di mart 2026 ofisialmente a marka e inisio di Luna Kultural. Rincon ta habri su kurason ku amor pa pueblo i bishitante durante e Luna Kultural. Dia 20 di mart a konstatá un posibel kaso di chikungunya serka un habitante di Boneiru. Konseho Insular ta uni tras di inisiativa pa impakto positivo na Boneiru. Frakshonnan den Konseho Insular a manda dos karta pa gezaghebber. Ta trata di un karta di frakshon MPB huntu ku frakshon Sirberi i tambe un otro karta di frakshon UPB. Tur dos karta ta hasi un yamada riba gezaghebber pa trata e krísis den Bestuurcollege i pidi pa para tur desishon di forma inmediato. E situashon polítiko na Boneiru a bira tenso despues ku e koalishon a pèrdè su mayoria ora un miembro di Partido Demokrátiko a retirá su sosten. E tenshon a subi ahun mas despues di e deklarashon i karta di diputado Weber djabièrnè último, loke a kontribuí ahun mas na insiguridat polítiko. Frakshon di Union Patriótiko Boneriano a ekspresá preokupashon serio i a hasi yamada urgente na gezaghebber pa suspendé tur desishon di Kolegio Ehekutivo for di 26 di mart 2026, te ora ku tin mas klaridat den e situashon. Dia 26 di mart 2026, frakshonnan di MPB i Serberi konhunto tambe a manda un karta urgente pa gezaghebber di Boneiru tokante e krísis di gobernashon ku ta andando. Nan ta papia di un violashon di konfiansa, posibel sabotahe i un falta di kolegialidat den e kolegio ehekutivo. E frakshonnan ta pidi gezaghebber pa suspendé tur desishon te ku 31 di mart 2026 i pa suministrá tur desishon di e último seis simannan na Konseho Insular. Tambe nan ta sostené e petishon di frakshon di UPB tokante e krísis gubernamental aki durante e próksimo reunion públiko kual lo ta mañan 31 di mart. Segun e frakshonnan, Kolegio Ehekutivo ta falta e sosten di un mayoria den Konseho Insular, loke ta mina legitimidat di mas tumamentu di desishon. Te na e momentu aki no tin reakshon ofishal di parti di gezaghebber. Tur lus ta bèrdè. Konstrukshon di sala nobo di deporte na Skol Amplio Papa Cornes ta kasi kla. Tur preparashon final ta kla i pèrmitnan ta otorgá den algun dia e promé skòp lo por bai den tera. Diputado Silberie ta asentuá ku e proyekto ta parti di un invershon mas amplio di fasilidatnan di deporte i edukashon aki na Boneiru. Nos a gana prome ku tempu. E komunikado no a sali ainda, pero mi bisa en bèrdat e gymzaal aki ta algu ta kanando for basta aña kaba i semper ta tin sierto obstrukshon, problema ku nos pero nos a keda kla i ta un gymzaal ku mester bini na nobo nobo na Papa Kones. Papa ku nes nobo, e otro ta de dos di nan ku mester bin na Rai di Solo. Mester esei nan ta den e proseso final, tambe pa den un termino korto, mi mester bisa nan ta buska pa mas lihe ku ta posibel bai ku e kontratistanan pa asina kohe konstrukshon na e skolnan enanan, pa eseinan tambe tin e gymzaalnan kaminda ku e parti gymnastiek por wòrdu duna, e deporte por wòrdu duna na e skol mes, muchanan no mester bai ku un konvoi, mester kana peliger. Tur kos na e skol mes. Anto esei tambe nos ta hopi hopi kontentu ku esaki por a los, pasobra e ta fondonan ku a bini fo'i di Komunidat Europeo fo'i basta tempu kaba i ku awor ya bo bisa nan a keda kla pa asina e konstrukshon por kuminsa. Komo tal nos ta hopi hopi kontentu ku a los esakinan ku ya e konstrukshon por kuminsa. Aparte di e konstrukshon lo bai tin tambe fondo pa kumpra e materialnan ku lo mester usa den e gymzaal, pues bala etcetera. En prinsipio esei ta huntu kuné i esei nos nos ta den e momento ku e yega pasobra mester e konstrukshon dura un tiki tempu mesora ta kana riba dje pa zòrg pa eseinan tambe pasobra ta normal ku un gymzaal a bin kompletamente ekipá esei ta normal. Diputado Peter Silberie a anunsiá ku e konstrukshon di skol básiko Do Pelikaan ta kasi kla pa fase di ehekuashon, ku plannan i finansiamentu ta aprobá. E edifisio nobo lo keda konstruí riba tereno di anterior Kolegio Papa Cornes den kolaborashon ku Fundashon Propiedat Inmóbil Boneiru. Bueno, en berdad asina ku despues di ku nos a buska e pusha pa tur e permitnan keda kla mas lego ta posibel, debí ku e proyekto tin un par di tempu pará, a yega asina leu ku ya awor e keda kla. E ta den bo bisa pa kuinsa. Nos ta spera ku e por kuinsa ku e konstrukshon final di juni, augustus den vakansi. I e lokashon ta bai bira kaminda ku Papa Cornelis bieu tabata ta. Banda di Mentor. E tur kos ta kla, tur e pinturanan ta kla. E ora ta un kestion awor di ki nan ta lastu pidi nan ku kontratista ku kende esaki pa asina e skol por kuinsa. Pa asina tambe duna ora e ta kla duna un alivio èkstra pa loke ta trata fasilidatnan eskolar, ke men di edifisio, debí ku nos ta kresiendo hopi lia na Boneiru, tin hopi mucha ta bin serka, bo bisa pa aña tin mas ku shen mucha ta bin serka, ku ta pone un preshon èkstra riba nos. Esaki ta un di e puntonan ku nos ta traha riba dje pa asina yuda pa suavisá henter e parti di alumno kaminda ku platsnan ei. Tin mas kos pendiente. Pero mi mester bisa nos ta hopi hopi contento cu awor cu el a yega e parti bo bisa crucial pa construccion di un school nobo cu ta bay specialmente cu Pelican hunto cune. Pasobra na esey tambe bo bisa pasobra ta un school bunita anto hunto cune lo bay tin un sala cubri tambe un overdekte zaal pa gymzaal hunto cune. Anto esei ta hasi e kos mas atraktivo kaminda ku e muchanan no mester bai biaha bai otro kaminda, nan por na e skol mes haña e parti di di gimnastiek ku kende esei ku deporte. Komo tal nos ta hopi hopi orguyoso ku nos por menshoná ku ya nan ta bai kuminsa muy pronto i Boneiru ta bai tin un skol mas aserka atrobe, nobo nobo. Ora ku e skol e bin lo mester tin vakatura tambe pa mas maestro tambe mi ta magina mi. Sí, pa sa pa kousa nos tin kombersashonnan andando pa haña mas tantu maestro ku ta posibel i tambe akaso ku bo no por hañ'é for ni Aruba ni Kòrsou òf Hulanda pa asina for otro lugá, por ehèmpel mene Surinam, pa kòrta e periodo ku nan IND pa asina nan por drenta mas lihe ku ta posibel. Mester bisa ku tin kombersashonnan andando pa asina esaki tambe por bai mas lihe. Tin hóbennan ku ta studiando na Boneiru mes ku nos por haña maestronan lokal tambe? Sí, tin un estudio ta kanando i klaro esei ta nos ta pusha riba dje dikon pasobra nos propio hendenan lo no ta bai, nan ta keda kinanan i nos ta sòrg pa tin garantia di ku tin maestronan lokal i tambe ku ta konosé nos merkado, konosé nos hendenan, konosé nos kultura, esei ta e promé kos, esei ta e. E esaki ta kanando bon, e pero bo mester tuma su tempu. I mientras ku esei, i mientras ku nos sigui krese bo ta buska chèns pa otro hendenan bin temporal òf si nan ke nan keda, pasobra Boneiru manera ku e bai oke lo sigui krese i bo mester ta prepará pa e ora. Nos a komprendé ku e kolaborashon i finansiamentu a bai huntu ku FPIB. Korekto. Kiko e FPIB ta para p'e i kon esei a bai? Ok, esei ta e Fundashon Patrimonio Inmóbil Boneiru, right? Esei ta e fundashon ku ta enkargá ku pa henter e proseso. Nan ta zòrg pa e pintura, nan ta zòrg pa kana riba kontratista, nan ta zòrg pa e kòntròl riba henter e konstrukshon i ta p'esei nan ta ei. Komo tal nos ta traha un estrecho koperashon pasobra nan ta esunnan ku ta hasi E parti uitvoering nan ta nan ta riba dje ori. Miembro di Komishon Herensia Kultural, Seina Cicilia, a deklará ku dia 28 di mart 2026 ofisialmente a marka e inisio di Luna Kultural. Durante henter un luna lo tin un sire di aktividat diversifiká ku tin komo meta no solamente selebrá Dia di Rincon, sino tambe fortalesé balor, tradishon i orguyo di e komunidat rinkonero. Awe nos riba 28 di mart 2026 kaminda nos ta inisiá e Luna Kultural pa 2026. Manera semper nos tin henter un luna di programashon pa loke ta trata e selebrashon di Dia di Rincon, diferente aktividat ku ta sostené e kultura rinkonero. Anto awe nos a inisiá e bandanan kada di e skinanan di Rincon a sali for di nan skina. Kana bin kontra otro meimei pa asina nos por sende e mecha i asina inisiá nos luna kultural. Nos ta sumamente contento como organisacion cu nos por a mira esaki, preparacionnan lunas a culmina na e prome evento, tin mas pa bay pero sigur sigur nos ta satisfecho pa e sende mecha 2026. Tambe hunto cu esey nos a inicia nos Pali Mama cu ta nos obra di arte cu ta representa famianan di Rincon, tur e diferente famnan, un palu real cu su takinan di heru asina cu tur e famnan di Rincon cologa den dje pa asina nos por mustra e union di famia aki den Rincon. Nos ta sumamente orguyoso di e arte aki, sigur sigur algo cu por tey pa keda, anto asina ey nos por sigui ta orguyoso di e union ankrá den Rincon aki. Francisco Bobuchi Yanga a enfatisá ku ta hopi dedikashon i amor pa kultura. E komishon huntu ku pueblo di Rincon ta traha duru pa realisá e diferente aktividatnan. Segun Yanga, e selebrashon no ta solamente un fiesta, sino un forma di uni komunidat i mustra e rikesa kultural ku Rincon tin pa ofresé. Bon bini aki presente den meimei di Rincon pa nos ban inisiá algo hopi importante pa nos tur, kada un di nos aki presente. Pero promé ku mi hasi esei, laga mi bisa esaki, Awe mainta mi a lanta ku un doló masha grandi mes, ku mi no a kere ku mi lo yega akinan mes awe. Pero segun ku e dia ta bai, Mi por a cumpli ke dia, pasobra mi tin un tarea hopi grandi pa haci. P'esei mi no por drumi. Malu cu mi ta, pero mi ta hacié. Shonnan, nos ta bai cuinsa nos luna. Nos luna pa nos tur disfruta, goza, crea amistad i uni kada un di nos huntu. Esei ta importante pa nos tur aki na mundu, pa nos tin union. No kriba no mundu. Ban uni, demostrá e mundu eifó ku nos sí ke biba, nos sí ke uni, nos sí ke logra den e mundu aki. Pues, mi no ke bai muchu largu pero mi ke deseá bosonan tur, tur ku ta presente, tur ku ta skuchando, tur ku tin intenshon di yega den e luna aki, ban gosa, pasobra ta pa bosonan nos ta hasié. Ku mil amio o amor nos ta hasié pa bosonan tur disfrutá di nos ambiente kultural aki den Rincon. Den kuadro di apertura ofisial di Luna Kultural, nos di Energia TV tabata presente na aktividat simbóliko di sende mecha na Rincon, un momento ku ta representá union i kontinuidat di nos herensia kultural. Awor nos ta bai presentá un bista general, un kompilashon di ambiente i partisipashon di komunidat durante e atardi speshal aki. Kambiando di tópiko, den transkurso di dies luna na binti 25, Fundashon Tierra pa Konsumidó a hasi un enkuesta independiente di preis bou di supermerkadonan na Boneiru. Produktonan básiko a wòrdu kompará mensualmente i e supermerkado ku a ofresé mas pagabel a wòrdu nombrá e supermerkado number un di luna. Segun Darwin Borschot di Tienda pa Konsumidó, e resultadonan pa 2025 ta remarkabel i meresé atenshon. Ta asina ta ku nos a hasi investigashon, nos di Tienda Konsumidó, último dies lunanan di aña 2025, nos a drenta diferente supermerkado pa hasi investigashon i komparashon di preis riba diferente produktonan ku nos tin. E produktonan básiko ku nos tin ta riba nos wèpsait tambe kaminda bo por haña e informashonnan en detaye. Keme nos ta sugerí komunidat subi riba nos wèpsait pa haña tur e detayenan di e produktonan. E supermerkado ku a resultá di ta e supermerkado number unu ku e produktonan na e mihó preis ta Supermerkado Caribe Nobo. Caribe Nobo a demostrá ku bo por spar pa tur esnan ku a kumpra durante di aña 2025 a spar mas ku 500 dòler na kompra di e produktonan básiko den e supermerkadonan aki. Pa loke ta otro supermerkado tambe di dos, e di dos supermerkado ku nos tin ku pa kompartí informashon ta e supermerkado Bondrigo. Bondrigo ta e supermerkado tambe ku a sali den e e di dos kuartal, e ultimo kuartal laga nos pone asina, i mas fuerte ku esun ku e preis ku ta duna tambe mas konfiabilidat pa bo por hasi kompra i nan produktonan tambe ta na un mihó preis. 2025 Esei a tuma lugá. 2026 tambe esei lo bay tuma lugá? Tur aña di nobo nos a sòru pa nos por hasi investigashon i komparashon di preis. Tur luna nos ta hasi e investigashon aki ku nos spesialistanan ku ta sali kaya, wak e preisnan pa asina atendé i nos balansá tur loke ta tumando lugá den e supermerkadonan pa trese e resultado aki. Kon un kòntròl asina ta tuma lugá? Kon e ta e proseso ta bai? E proseso ta bai ku tur luna nos tin un kantidat di produkto riba nos wèpsait bo por tuma nota di esaki. E produktonan básiko manera lechi, artíkulonan pa beibi, tur eseinan bo por tuma nota di nan riba nos wèpsait. Tur luna nos ta sali kaya pa asina e hasi investigashon i komparashon di e preisnan aki pa nos por trese resultado pa nos komunidat konsumidó. Tin otro kaminda aparte di e website ku pueblo por mira e informashonnan aki? Sigur ku si, nos tin nos social media Facebook i tambe riba nos website bo ta haña tur e detayenan i lista tambe di e preisnan. Bo por haña mira tur esakinan, kua ta e supermerkado, kiko ta e produktonan i nan preisnan. Dia 20 di mart a konstatá un posibel kaso di chikungunya serka un habitante di Boneiru. E diagnosis ainda mester keda konfirmá ku laboratorium. Probablemente e infekshon a tuma lugá un siman promé na Surnam. Señor Ludwig Jansen, verpleegkundige na GGD, a splika kon e kaso a wòrdu detektá i e pasonan pa prevení propagashon. Tin un posibel kaso di chikungunya aki na Boneiru ku a wòrdu importá for di Surnam. Kon boso a detektá esaki? Nos haña un notifikashon di e persona via su dòkter di kas ku el a hasi un tèst riba e malesa aki di òf riba e vírus aki di chikungunya ku a sali positivo, pero nos no wòrdu awor riba e konfirmashon riba e kaso aki. Kon asina boso ta wòrdu e konfirmashon? Tèstnan a bai laboratorio òf algu asina? Korekto, a base di tèstnan di sanger ku nos ta saka serka e persona ku tine, e ta wòrdu mandá afó pa nos haña un konfirmashon korekto ku ta asina ta si òf no. Kuantu rato esei ta dura? E por dura den un siman. For di kua pais e persona ki a bini ku e malesa aki? En prinsipio mi tin bisa no e pais so, pero di diferente parti mas di mundu ku tine. Cuba, Surinam, Guyana. Dus si, nan a sigur ta e paisnan ku tine oke uitbraak for komienso di aña. Anto si un nos, si un di nos biba aki na Boneiru ta bai na un di e islanan, por ehempel Surinam, mihó por pasa e vakuna di ichek pa bo proteha bo mes, señor Rey. Nos a komprendé ku tin e kaso di chikungunya aki na Boneiru. Kiko bo ta hasi pa prevení ku esaki lo sigui plama? Nos di Vector Team a tuma un kòntròl ròndó di e kas ku ta sospechoso i un tiki di e bario den ròndòm di e kas. Anto nos a trata loke ku tin ku trata i eliminá tur foko di sangura. E persona ku a detektá e malesa na dje, esun ku tin e malesa, ta bira manera temporada di covid asina ke tin ku bai keda isolá òf algu asina? No exactamente, sino e tin cu cuida su mes, drumi boy di un calambu. Trata di bisti kamisanan manga largu, kolónan hopi klaha manera blanku etc. No koló skur ku ta atraé sangura, anto that's it. Nos konseho na pueblo di Boneiru den e temporada aki, maske e temporada di awaseru no a kuminsá kompletamente ainda, pero ratu ratu nos ta haña awaseru ta kai, shownan please pasa rondó di bosan kas wak ku tin resipientenan ku ta fan ku awa, ku awa por keda pará, ku esakinan por bira foko pa e sanguranan. E sanguranan aki ta sangura ku gusta urbano, nan ta sanguranan urbano ku ta gusta biba den omgeving kaminda tin hopi hende. Dus pa nos mes kuida nos mes i kada un di nos sernan kerí laga nos tira un inspekshon rònt den nos kurá i wak kiko tin ku por ta wanta awa i si bo ta duda di esaki bo por yama nos libremente akinan na GGD Bonaire anto nos team di vector ta bes un kòntròl na bo kas yuda bo wak kiko kisas abo no a wak ku nos si sa ku por ta brui sangura pa bo. Den kaso si bo tin hopi molester ku sangura. Si mi tin hopi molester di sangura, kiko bosan ta bai hasi ora? Bosan ta bin spuit of algo asina? No, nos ta pasa prome, nos ta hasi un inspekshon rond dje kas, anto nos ta wak kiko tin, nos ta eliminá esakinan of trata nan. Den kaso si tin regenbak, un barí of algu ku ta wanta awa ku bo ta usa pa muha mata asin, nos ta tira afó, pero nos ta trat'el e pa bo ku algunan biológiko ku nos ta trahando kuné aktual pa evitá ku e ta bai brui sangura pa bo i bo bisiñanan. El a brui kaba. Mi tin sangura, kiko ta hasi kesei? Si nos yega no tin larva di sangura, manera mi a bisa nos ta trat'el, anto den kaso ku nos trat'el di mes ya esnan ku ta adulto ta bulando kaba, pero di mes nos ta pone ku e no ta bai sigui brui p'e haña mas sangura adulto. Entonces esei ta e punto. Greenpeace a bira aktivo na Boneiru tras di un reunion ku Jackie pa forma un grupo organisá ku ophetivonan kla pa protehá medio ambiente. E inisiativa ta enfoká riba polítika di klima i sostenibilidat, ku meta di fortifiká akshon lokal i promové un maneho mas responsabel di rekursonan natural. Greenpeace a amentó a bin interview mi, a entrevistá mi tokante kambio di klima. Anto e ora ei ami spontan a kuminsá papia, anto nan a filmá mi kiko ami ta sinti ku tur eseinan, kiko mi ta ripará. Anto ora ei mi a kontestá nan, despues nan a bin bèk, nan di ku mi, Tende Jacky, nos tin gana di sera un grupo pa boso, bo sa no, boso mes di Boneiru bai, bo sa no, lanta para i para pa boso isla. Mi di, hey, ami, si, natural ami ke dumei. Anto asina ei mi a bai den e grupo, lora bai den e grupo, nos tata basta prome, bani dieseis hende, basta hende, pero kada bes e kos ta bira mas pisa, anto ya nos a anto serio no, kòrda nos mester bai para kontra Hulanda, anto e grupo a para bira ocho hende so ku ta Decisivo pa pa bay dilanti. Jackie a informá ku tur miembro di Konseho Insular ta para nan tras den nan inisiativa. Segun Jackie, e éksito prinsipal ta e kapasidat di generá impakto positivo i ofresé yudansa konkreto pa pueblo di Boneiru, reflehando un kompromiso polítiko pa representashon i desaroyo di komunidat lokal. Ayera tata tin Reunion di Konseho Insular na na Boneiru, anto mas sinta wak anto tur e eilandsraadledennan ta pará sí patras di nos i promé ku minister di di Hulanda yega nan ta ke reuní ku nos Anto asina ei nos nan pone tur e puntonan riba papel kiko por haci, anto asina nan tin mas cos tambe pa papia cu e e minister, anto pa bisa nan bisa Hulanda esaki nos ke. Dus nan ta para, Eilandsraad ta para patras di nos, locual nos a haci. E grupo di ocho, boso tin un nomber di bosan grupo? No, nos no tin nomber, pero e éxito, bo por bisa kiko ta éxito pa mi? Ami ta haña éxito ta ora ku, ya, si si bo tin un kas grandi òf ku tres outo, esei no, pa mi no ta éxito. Éxito ta ora ku bo hasi un impakto pa e komunidat. Esei nos a hasi. Danki. Fundashon Plataforma Kultural ta buska mas gastvrouwen i gastheren boluntario pa guia nan aktividatnan kultural. Bou di palapa di Hòfi Kultural, Plataforma Kultural ta organisá vários aktividat pa grandinan na Boneiru ku ta gusta hasi músika, baila, pinta i ta hasi aktividatnan kreativo huntu. Manon Meijer, koordinadó di Plataforma Kultural, ta duna mas detaye. Plataforma Kultural ta un hòfi unda nos grandinan ta bini pa toka muzik i tambe pa hasi obra di man. Ami ta un vrijwilliger akinanan, mi ta gastvrouw, mi ta yega mehinta, mi ta habri e porta, mi ta traha kofi ku te, pone stulnan ku e mesanan pa warda nos grandinan pa bin hasi nan muzik, traha muzik of nan obra di man. Nos a comprende cu boso ta busca mas gastvrouw? Sí, nos ta buscando gastvrouw, gastheer. Sorry p'e papiamentu, pe pasobra nos grupo ta creciendo. Pa siman nos tin mas y mas grupo ta bini riba djamars meinta, djamars atardi, djarason meinta, djarason atardi cu djabièrnè meinta. Dus nos ta buscando mas gastvrouw y gastheer pa yuda na plataforma kultural. Pero si un hende ta interesá p'e por yuda na e hòfi kultural, kon e por drenta den kontakto ku bosnan? Wèl, e kontakto awor aki mi ta kere Manon. Manon awor aki ta den e bestuur di e Plataforma Cultural, anto e nan por ya haña mas informashon. Sí, sí. Mi ta Manon, Manon Meijer, mi ta coordinador, coordinador, coordinadora di Plataforma Cultural. Anto mi ta sigui na Hulandes pa mi expresa mas miho, ta bon? Dus ik ben de coördinator van Plataforma Cultural. Ik ben hier dus elke ochtend op de dinsdag, op de woensdag en op de vrijdag. En vrijwilligers die willen komen, of die interesá zijn, die geïnteresseerd zijn om te komen helpen als vrijwilliger, kunnen altijd komen op die dagen en dan kunnen ze komen kijken en dan kunnen ze informatie vragen. Pero si nan ke drenta den kontakto via di telefòn òf via email, na kua numero òf na kua email nan por hasi esaki? Info at plataforma punt com, dat is het infonummer. En anders is het mijn eigen telefoonnummer. Mi por duna mi nom, mi, mi telefon? Si? Si? 599 770 8437. E televidente oyente, awoki nos ta pasa pa nos informenan deportivo. Golpe de autoridad en el Caribe. San Martín silenció el estadio Antonio Trinidad tras vencer tres goles por cero a la selección de Bonaire que no logró encontrar el rumbo. Desde el pitazo inicial el dominio fue visitante. San Martín aprovechó cada espacio mostrando una pegada letal que dejó sin respuesta a la defensa local. Tres golazos que sentenciaron la tarde-noche. Bonaire lo intentó ante su gente, pero la muralla defensiva de San Martín fue imbatible. Con este resultado, San Martín reafirma su paternidad reciente y suma confianza en esta CONCACAF Series. Energía TV estaba presente y conversó con el director técnico de Bonaire, Río Love Yanga. Bia si bo gana e ta bon pero tog un resultado tres pa nada cu un gran fanatico bin wak e seleccion pero ya bo ta siña di bo foutnan tabatin algun leccion aki haya tog un prome tempo bo por a mira bon algun fout e golnan a cay anto e di dos tempo bo por a mira e parti cansancio tambe den hungadornan bibi na dos wega pero tambe bo tin cu duna un pabien respet na bo contrincante si bo no tin cu ta un Tremendo seleccion bo ta mira cu e nivel ta net un tiki mas pa Boneiru pero nos ta bay sigui traha. Tabata dos wega ta bon cu ta tin e serienan aki pa bo por mira kico bo tin to pa bo sigui adapta den e team pa cual cu ta e Nation League cu ta september october pa eynan bo ta miho para. Sigur ta tin par di hungador nobo cu bo mira anto awor aki ta bon pa bay evalua despues den staf cu FFB tambe con nos lo ke sigui cu e seleccion pa mira cu ta sigui busca hungador of ta con ta prepara so problema tambe cu nos tin ya nos no tin niun hende na Hulanda cu por mira hungadornan pa nos anto hopi bia ora bo busca hungador ta riba gok manera un voorbeeld si un hungador ta lecciona ora e yega den train bo por mira anto esey ya ta tur puntonan chikitu konhuntamente ku FFB nos lo tin ku bai traha pa. unda nos ke yega pero tòg satisfecho ku e partido. Sí, korekto, un danki na e públiko. Ya, no resultado no a bai no manera nos a verwagt, pero tòg ta danki esaki ta delaster, lo tin mas oportunidat, anto ta pidi nan sigui sostené e selekshon. Y televidente oyente, asina nos yega final di otro edicion di Energia y Nieuws. Nos ke invita bosnan keda den sintonia awe nuebor Safe Space cu Zeina. Awe ta 30 di mart 2026, mi nomber ta Joe Coffie, deseando tur nos televidente di Energia y Nieuws y nos oyentenan di Radio Bos di Boneiru un feliz anochi, danki p'e atencion y te e proximo bia.